Sudi thiañ loiyaré gussó kinné, gom cis kinné, góror mazé aniyaré hár. Hádde óite gile íte bismillah buli hái de óile íte saf saf kafer ói zaibou goi. Yá córiyotor mosola. Íte kafer ói zaibou goi. Ítare moóitor imam sáb ó hoódde musolman, te nomás forer, bafe ó hoódde musolman, maye ó hoódde musolman, faijje ó hoódde musolman, mogor Allar nobi ó hoódde Allar sára ummá íba kafer. Etolla honíkka cúdi harbar goródde óite gile hóbordar saiyó. Etto ki guná goródde gorór, arekká kafer ói zagói de ham no goijjó. Cúdi thiañ loiyaré gusto hór, mas hór, héndilla oinno ciz ókkol nasta wagera kini hór, atikka bismillah buli háiba saiyó. Íba hóbordar bismillah no goré, bismillah foijjé bóle te mog ói giyé goi. Te mog óile keén óibo de? Íte ze duniyar amol goijjíl, ín beggún fúrai giyé goi. Ítar beçi yó sára ói giyé, kiyólla tar beçi de musolman, íte mog ói giyé goi. Beçi yó sára ói giyé, yar baade beçi loi zindigi goríbo de, ín beggún zena ói zaibou goi. Kafer ói giyé goi de etolla. Etolla cúdi harbar goródde manúic ókkole honó ekkán ciz kini hádde óite gile hóbordar bismillah bóliyaré, sorbot hádde óite gile, faní hádde óite gile, bát hádde óite gile, e thiañ loiyaré bismillah bóli no háiyo. Bismillah bóli háiye óile mog ói giyé íba. Zedún insán ókkol duniyar zominor uore asé, aró zedún zominor tole, zominor feçor bútore giyé goi, tamam insán ín beggúnoré Allah taala foida goijjé, Allah taala mojud goijjé, insán kule kul insánore Allah banaiyé. Te Allar Kurane hotá yíanoré gobá di giyé, te Allar Kurane hoódde, Allaye bóle de asé insánore háñttuwa dorja loiyaré banaiyé. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Allar Kurane hoódde, Allaye bóle de asé insánore zominor cár loiyaré, gula gala ókkol háiye de ínor cár loiyaré de asé insánor, Adom alaihissalatu wassalamor fuain ókkolore banaiyé. Te insán ókkol, kessú insán ókkol, inor maadda gula galar bútore góli roiyé, ar kessú dán solor bútore, kessú háwar bútore insán ókkol de asé góli roiyé. Te maa bafe ciz ókkol ín háiyaré, inor cár loiyaré, ek nomboror mazé de asé Allah taala bóle inor cár ókkolore loiyé. ثم جعلناه نطفة من قرار مكين. Dui nomboror mazé híinoré uggúa nutfa banaiyaré ekkán mahfuz zagar mazé loizaiyaré Allah joma diyé. Mahfuz zaga hoilé yián maar rehem. Tin nomboror mazé, ثم خلقنا النطفة علقة. Tin nomboror mazé bóle nutfa íbaré de asé Allah taalaye hún banai diyé. فخلقنا العلقة مضغة. Fair nomboror mazé hún íbaré gusto banaiyé. فخلقنا المضغة عظاما. Fañs nomboror mazé e gusto íbaré bútore háddhi banaiyé. فكسونا العظام لحما. Só nomboror mazé háddhir baátte gusto amottú berai diyé. ثم أنشأناه خلقا آخر. Háñt nomboror mazé uggúa insánor cokól banaiyaré Allah taala zominor mazé niyolai di félaiyé. Endilla háñttuwa dorja loiyaré, asman zendilla háñt tokka banaiyé, zomin zendilla háñt tokka banaiyé, uggúa uggúa insánore Allah háñt dorja loiyaré banaiyaré, e zominor mazé Allah baáir goríyaré diyé. Te Allar Kurane hoódde insánore Allaye baáir gorí diyaré, yúñi insánore Allah cúçi no de, eri no de. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. E insán ókkol, tuáñrare aññí eéñte januar banaiyé fán, oinno de asé lokfuk banaiyé fán, héndilla honó ekkán pabondi sára, azadir sáñte aññí cúçi diyí de no buijjó. وأنكم إلينا لا ترجعون. Eén no buijjó de, tuáñrattú ar mottó añár hañsé aá foribó de, aá no foribó de, eén no buijjó. Tuáñrattú añár hañsé ar mottó aá foribó. Te Allah taalar Kurane de asé ar mottó gobá der, إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. Ciyam ma zettót ma Israfil alaihissalatu wassalam zoriya ciyam ma fú di felaibó. Te Allar Kurane hoódde manúic ókkol bóle dhái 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 jomat bañdí bañdí de asé Allar muntazere házir óibo goi. Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhu ye jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún ayat ibár mutaallik fusár gorédde, ya Rosulullah, e Kuranor ayat ibár mazé Allaye de manúic ókkol dhái dhái bañdí Allar muntazere házir óibo buli hoór. Iín hondilla goríyaré dhái bañdíbo de, hon cókolor mazé óibo de, añára de iín buzí no farir, añára ekká hotá ekkán buzái do na tuñí. Te jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, يا معاذ لقد سألت عن أمر عظيم. E Muaz, aziya tui beca beci boro, beci dhoóñr de asé mutaallik, dhoóñr cizor mutaallik na tui mottú ece sual goillí ya. فسالت عيناه, yar baade jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam saádde dini sukor faní bóle bái di felaiyé. Te tomade Huzur sallallahu alaihi wasallam sukottú de asé faní zorer. Te baadottún jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorot Muazore juab dedde, Muaz, عشرة أصناف يحشر يوم القيامة أشتاتا. E Muaz, Allah taala ede asé, ze manúic ókkole Allar muúntu házir óiyaré hísab kitab diya foribó de hotá buzí no fare, zani no fare, ekin no gore, zindigiré de asé, tará de asé, e duniyai loiyaré fúrai di félaiyé. Héndilla manúic ókkolóre 10 kisím banaiyaré Allaye muúntu házir goríbo. 10 kisím banaiyaré. فرقة على صورة القردة. Ek nombor jomaat bóle ibá de asé bañdoror cókol loiyaré Allaye muúntu házir goríbo. وفرقة على صورة الخنازير. Dui nombor jomat ziba, ziba cúoror cókol banai Allar muúntu házir goríbo. Te eçé bekkún insánor cókol, eçé zaiyóre ín cúoror cókol ói zaibou goi. Duniyar maincé dekíbo ite cúor ói giyé goi de yían. Ettór mazé manúic ókkolor muúntu de asé beci zilloti, beizzoti, risuwai sáñte Allar muúntu manúic íba házir óibo. وفرقة منكوسون رؤوسهم على أرجلهم. Te ar uggwá jomat, ín théng din yían uor mikká óibo, baade holla uwá matá uwá bóle mikká óibo. Héndilla halótor mazé Allar muúntu házir óibo. وفرقة صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Ar uggwá bóle jomat, íba añdá óibo, náfang óibo, buká óibo. وفرقة عمي مترددون. Ar uggwá jomat, íba añdá, ikká ikká atai atai de asé, engori Allar muúntu de asé házir ór. وفرقة مقطعة أيديهم وأرجلهم. Ar uggwá jomat, át ó háça, théng ó háça, mazola bóle, sukar aijjó. Ek hotá faile mazola ókkol Allar muúntu házir óiye de. وفرقة مسلمون على رؤوس النخل من النار. Ar uggwá bóle oinor súlir mazé lotkai lotkai diyé de ek hotá. Oinor súlir mazé lotkaiya, endilla jomat Allar muúntu táibo. وفرقة أشد نتنا من الجيفة. Ar uggwá jomat bóle de asé, januar uggwá mori giyé, 3 din baade lok foriyaré bacurot de íbar dháke zai no fare. Yíattún aró beca beci bodbudar cókol, yíattún aró beci bacurot de, gaa foñsa, ítar gaa dóri no fare foñsa, gusso. Hén halotor mazé Allar muúntu de asé, jomat manúic Allar muúntu házir óibo. Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhu fusár goijjé, ya Rosulullah, íne duniyar mazé hon amol goijjé de, íne ki goijjé de? Aijja duniyar mazé tará insán boniyaré fohóror zindigi goijjíl. Te kiyé de asé fuaindór baf boinné, kiyé bái boinné, kiyé de asé fuaindór baf ókkolor fuain boinníl de. Hén honor manúic ókkol imamor fisé tíyai nomás foijjíl. Te aziya aigélla tarár cókol endilla de asé bodoliyaré oinno cókolor mazé Allar muúntu házir ór. Endilla beizzoti risuwai, hén zilloti cókolor mazé házir ór din. Duniyar mazé ki amol goijjé de ek hotá añáráre buzái do na. Te jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggwá uggwá hotá buzái dedde, ya Muaz, أما التي على صورة القردة فالقتات. Ek nombor jomat, ziba Allar muúntu bañdoror cókolor mazé házir óiye, sailé sukor aijjó gorá bañdoré bañdor, ín beggún duniyar mazé insán accíl de. Allar muúntu bañdoror cókol ói giyé goi. Te maincé bañdor ínoré sinér, ibá folana, ibá folana, ibá folana. Te bañdoror cókolor mazé házir óiye de ibá honnúa? Óde فالقتات, ui manúic ín uiniri. Zin farar bútore de asé, ettefakor de zindigir mazé ektelaf foida gorí di félaiye, fut foida gorí di félaiye, itar hotá itar, itar hotá itar lagaiyaré, bouwor hotá horire, yá horir hotá bouwore, bafor hotá fuaindóre, fuaindór hotá bafore, somazor uggwá maincór hotá ar uggwá maincóre, e hotá lagai di diyaré farar bútore de asé ektelaf. Fathafati gorí félaiye de, firkabondi gorí félaiye de, manúic ókkolore de asé zora zora gorí félaiye de. Te Allah hoó de, bonda, duniyar mazé tui bañdoror ham goijjós. Ek dhílattú ar dhílar mazé falda, ek dhílattú o dhílar falda di bañdoror ham. Tui ítalla 4 din gonta utar bannai goijjós, ítalla 4 din gonta utar bannai goijjós. Dile ibáttu uba, tui ibáttu uba taraiyós de. Bañdoror ham goijjós, aijja bañdoror cókol banaiyaré. E toré dada mor muúntu házir gorim hoi. Bañdoror cókol banai Allah taala muúntu házir goijjé. وأما التي على صورة الخنازير. Dui nombor jomat ziba cúoror cókolor mazé Allar muúntu házir óiye. Cúor, cúor. Ibá hon jomat? Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ibá de asé فآكل الحرام, háram ciz ókkol hádde, háram mal ókkol hádde. Baf mori giyé goi, te ela de asé dhoóñr bái indóra tomma mallí roi giyé goi. Boinain ókkol hóor uddí di inoré ek fúça zora borabor miras dito no sar. Itará hók ókkol itará de asé engori de asé nize yó hár, nizor fuaindóre yó hábar. Te ar córabore mana goijjé, córab ókkol hár, zuaré mana goijjé, zuar foicá ókkol hár. Háram de asé ciz ókkol hádde. Te Allah hoó de, e bonda, toré mui de asé háram gorí di félaiyum de ciz ókkol háili. Duniyar mazé sobse beggúnottú háram banaiyum de cúororé. Cúoror gusso hái no fare, besi foicá hái no fare, boiyaré de asé boóni thiañ hái no fare. Héndilla háram goijjón de cúor. Tui zettún duniyar mazé háram estemal goijjós, aijja héndilla háram marka cúoror cókol banaiyaré, aññí toré de asé muúntu aní hísab kitab loiyum hoi, cúoror cókol banai jomat Allar muúntu hísab gorí de. Tin nomboror mazé, أما التي منكسون رؤوسهم إلى أرجلهم, théng ín uor mikká, matá uwa mikká, héndilla théng uwa uwa gorí Allar muúntu de asé házir gorí aré jomat manúic beggún héndilla. Ibá honnúa? Óde فآكل الربا. Jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ibá duniyar mazé cúdi harbar goijjé de manúic. Cúdi harbar goijjé de. Cúdi thiañ ókkol lagaiyaré nize nizor fuaindóre de asé cúdi harbar goijjé de. Cúdi harbar goijjé de manúic. Honnúa besa kinar mazé cúd óibo de, honnúa cúd no óibo de. Yíanoré buzíballa, zaniballa, tor bútore demak dilum de no né. Te Allah hoódde tui demak íba estemal kiyólla no gorós? E demak íbare hémmikka gorí, théng uor mikká gorí ar toré mui dada hácor gorim. Allar muúntu beggún matá hémmikka hémmikka, théng uor mikká, zomát Allar muúntu. Héndilla gorí ar tará hísab gorér. Córiyotor mazé mosola leikké dé, ze honó uggwá maincé sudi thiañ loiyaré honó ekkán hosuwar kinné, zuti kinné, bazu kinné, híin loiyaré nomás foredde óile manúic íbar nomás kobul no óibo. Sudi thiañ loiyaré gusto kinné, gom cis kinné, góror mazé aniyaré hár, hádde óite gile íte bismillah buli hái de óile te sáf sáf kabor ói zaibói. Yá córiyotor mosola. Íte kabor ói zaibói. Ítare moóitor imam sáb hoódde musolman, te nomás forer, bafe yó hoódde musolman, maye yó hoódde musolman, faijje yó hoódde musolman, mogor Allar nobi yó hoódde Allar sára maibá kafer. Etolla honíkka sudi harbar goródde óite gile hóbordar saiyó. Etto ki guná goródde gorór, arekká kabor ói zagói de ham no goijjó. Sudi thiañ loiyaré gusto hór, mas hór, héndilla oinno cis ókkol nasta wagera kini hór, atikka bismillah buli háiba saiyó. Íba hóbordar bismillah no goré, bismillah foijjé hoilé te mog ói giyói. Te mog óile keén óibo de? Íte ze duniyar amol goijjíl beggún fúrai giyói goi. Ítar beçi yó sára ói giyói, kiyólla tar beçi de musolman, íte mog ói giyói goi. Beçi yó sára ói giyói, yar baade beçi loi zindigi goríbo de, ín beggún zena ói zaibói goi. Kabor ói giyói goi etolla. Etolla sudi harbar goródde manúic ókkole honó ekkán cis kini hádde óite gile hóbordar bismillah buli aré, sorbot hádde óite gile, faní hádde óite gile, bát hádde óite gile, e thiañ loiyaré bismillah buli no háiyo. Bismillah buli háiye hoilé mog ói giyói íba. Añárar eçé mog no ódde, añárar nozoror mazé Allar sára umma mog ói giyói íba. Ei, te nobiye hoódde, "Ai Muaz, toré Allaye hoódde íba tor demak dilum de no ni? Besa kinar mazé honnúa cúd ódde, honnúa cúd no ódde. Hé hotá gín tor demake báfiyaré, buzíyaré, fusár goríyaré, demak umma golai bella buli demak dilum de. E demakore tui estemal no gorós. Toré demak íbare hémmikka gorí, théng uor mikká gorí tor hísab gorim." Héen hoi hoódde Allaye dade zomát, matare hémmikka gorí gorí ar hísabolla Allar muúntu házir goijjé de. Tiyar fore sair nombor zomát, ammal bukmul umiyul, ar uggwá de asé, náfango bugo, náfango bugo óite. To Hozorot Muaz rodiyallahu taala anhu, ya Rasulullah, ín hon manúic? Duniyair mazé íba de asé náfango accíl, bugo no accíl. Aijja Allar muúntu zaiyóre náfang ói giyói goi, ín bugo ói giyói goi, hálot kiyólla en ói giyói, hon manúic?